Olu lusasazo ngqo lweendaba eStudio 9 kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini nazi eziphambili. Uvele phambi kwenkundla kamantyi yaseThekwini uDuduzile Zuma Sambudla etyholwa ngokuntyontela izidubedube ezaqhambuka emva kokubanjwa kukayiso esakuba ngumongameli uMnumzana Jacob Zuma ngoJulayi ka-2021. Injengele yomkhosi weli loMzantsi Afrika ithumele amazwi ovelwano kwiintsapho zamalungu omkhosi ali-13 asweleke kwimpuma ye-DRC. Botani mzikantu siziphekile sazibonda ngoku lilixa lokuba sizophule. Singaphosanga maseko masinirhabulise kwibhekile yasemini nje. Uvele phambi kwenkundla kamantyi yaseThekwini uDuduzile Zuma Sambudla etyholwa ngokuntyontela izidubedube ezaqhambuka emva kokubanjwa kukayiso esakuba ngumongameli uMnumzana Jacob Zuma ngoJulayi ka-2021. Ngoku siqhagamshelana ngqo nentatheli yethu Simphiwe Makhanya ozindlebe namehlo ethu kweli tyala esiza kuphosa kuye intambo asazise ngokuqhubeke enkundleni ngale ntseni. Masikwamkele Simphiwe sikunike intambo usazise kuqhubeke ntoni enkundleni ngale ntlazana. Ngicela ngibonge bese ngibingelela kuwena singaphandle ke manje kwenkantolo yeMantshi lapha eThekwini. Ngicabanga ukuthi nje esikhathini esingango 30 minutes esedlule sibone ke i-magistrate lapha ebehleli ke ilalele isicelo sebail ke sakhe uDuduzile Zuma. Ikubalula ukuthi ke iyamkhulula ke ngebail yemali ke yezinkulungwane ezintathu zamarandi. Umbuso ushilo ngaphakathi enkantolo ukuthi cha awusiboni isidingo sokuthi uphikisane nesicelo sakhe sebail. Uzokhumbuleka ke ukuthi uDuduzile Zuma uziyele ngokwakhe emaphoyiseni wabesebhekana ke nalamacala ke aphathelene ke nebail ezenzeka ke ngonyaka ka-2021 emuva kokuboshwa kwaloyo owayengumongameli wakuleli nongubaba wakhe uMnumzane ke uJacob Zuma. Ukusempeleni uzakuthina nje iqembu umkhonto wesizwe lihlangene la ngaphandle sokusuka kancane esithombeni. Ngicela uzakwethu atshengise ukuthi kwenzakalani. Amalungu ke lawa noma singathi labo beseka iqembu umkhonto wesizwe okhona ke njengamanje estage okhulumayo unobhala wayo iMK kuzolonke uMnumzana uFloyd Shibambu. Esikhathini esingakanani ke kusukela manje kulindeleke ukuthi yena uMnumzana uJacob Zuma akhulume ke nabo labo abaphume ngobuningi babo ukuzokweseka uDuduzile Zuma Sambudla. Esingabalula ke mhlambe malungana nalo leli cala ukuthi ke umbuso uyitshelile inkantolo ukuthi usuthathe isikhathi impela uzama ukuhlanganisa esingathi ke ubufakazi ozobeka ezithebeni zenkantolo uma ngabe leli cala lakhe seliqala ke ukuqulwa. Kepha uhlangothi lwakhe uDuduzile ngommeli uAdvocate Dalimpofu utshele imantshi ukuthi cha bona ngokubona kwabo alikho leli cala futhi ke inhloso yokuthweswa kwakhe leli cala kungathi inhloso enenhlese yezombusazwe futhi ke leli cala alikho. Kuzokhumbuleka ukuthi ngesikhathi kunalezi ibhelu ngo-2021 uDuduzile Zuma Sambudla wayitwitha ke ngaleso sikhathi einkundleni zokuxhumana ebhala ke ukuthi mhlambe ecaphune amavidiyo enzakalayo ebesethi wisiwe. Kuvelile ke nalokho ngaphakathi enkantolo bathi cha abameli bakhe uDuduzile Zuma Sambudla ababoni ukuthi kungenzeka ukuthi umuntu walapha eNingizimu Afrika athweswe icala ngokubhala ukuthi ke wisiwe. Kepha umbuso ngakolunye uhlangothi ushilo wona ukuthi wona usebenzisa sonke lesikhathi uqoqa ubufakazi ozokwazi ukuthi ke ubulethe ngaphambi kwezithebe zenkantolo futhi umbuso uthi ke uyathemba ukuthi lo bufakazi okwazile ukuqoqa uzoba ke nesiqi esanele ukuthi ukwazi ke ukuthi ke agwetshwe futhi ke limlahle icala lokuzama ke ukuvukela umbuso uDuduzile Zuma Sambudla. Njengamanje ke okhulumayo unobhala we-MK Party uMnumzane uFloyd Shibambu ukuzothi ke mayeqeda ukukhuluma bese ke ukukhuluma ke uMnumzane ke uJacob Zuma ongumholi walo iqembu umkhonto wesizwe. Icala lizobuyela ke enkantolo ephakeme la eThekwini ngomhla ka-20 kuMarch. Asibusele intambo kone. Sibambe ngazibini kweSimphiwe. Injengele yomkhosi weli loMzantsi Afrika unjengele Rodzani Mwaphanya unike ingxelo ngokuthunyelwa kwamajoni eli eDemocratic Republic of Congo. Uqhube wathumela amazovelwano kwiintsapho zamalungu omkhosi ali-13 asweleke kwimpuma ye-DRC.
Unjengele Maphwanya uwathetha lamazwi emva kokuba umongameli waseRwanda uPaul Kagame ethe imikhosi yeSADC kuquka iSANDF ayidingeki indawo kwimfazwe egquba eDRC kwaye ayiyo mikhosi yokumilisela ucwangco. Unjengele uthi uxanduva lwabo phakathi kwezinto kukuxhasa iDRC ngokuzinzisa imihlambi eyalanayo exhobe yama ngamazinyo kwimpuma yeDRC ngelokumilisela uxolo nokhuseleko. On the fateful day of 23rd January 2025, the M23 rebels launched a full-scale attack on our troops in an attempt to take control of Sake, aiming to gain access to Goma, the provincial capital of Eastern DRC. Fierce fighting ensued, and our soldiers displayed extraordinary bravery and determination. They successfully halted the M23 advancement and pushed them back, preventing the rebels from achieving their objective. Umofat Mulapho wakwilali iMureke eLimpopo ulelinye kumajoni amathandathu aseLimpopo abulewe eGoma kule veki ephelileyo. Usapho lwakhe lufuna urhulumente akhawulezise inkqubo yokubuyisela imizimba kweli. Uthi sisave nje indaba ezibuhlungu kurhulumente wethu. Sothuke kakhulu silusapho. Iyaqala into esehleleyo. Usapho beluxhomekeke kakhulu kuye. Silahlekelwe kakhulu silusapho lwakwaMulapho. Unjengele Maphwanya ukwathe baphaya ukuxhasa urhulumente waseDRC nokunika inkxaso edingwa ngabantu belalizwe. Ulebele ngelithi zithande ukuphithana imeko ezikhokhelele ekutshabalaleni kwamajoni eSANDF kulamandla kafayayo. Namhlanje lusuku lokugqibela lokufaka izicelo zika grade 1 no grade 8 isebe lezemfundo eGauteng laseka lenkqubo ukunceda abazali abangakwazanga ukufaka izicelo kwangethuba nabangekafumani izikolo ukuzokuthi kangoku bangaphaya kwe-32,000 abafumene indawo zokufunda. Isebe lezemfundo eGauteng livelisele nyoba ukuncedisana nabazali abaphoswe lixesha lokufaka izicelo zika 2025 besebenzisa i-internet okanye online ngamanye amazwi kwanabo bangakafumani izikolo. They were then given an opportunity to apply online. We also gave those that were recorded as incomplete applications to say go in the system and choose schools, because remember we could not proceed with their applications because we didn't know. Some didn't proceed with their application. Some went to the schools during the verification process and they were contention with the proof of residence. So they could not be then processed. So all of them, we have encouraged that they need to be in the system. Ukuza kuthi kangoku zingapha kwe-32,000 izicelo esele ziphunyeziwe. The reason ndila today it's because ngi-aplayela umntwana last year August in Umqhele High School. So manga-aplayela umntwana bathi ngabatshela ngithi lo mntwana lo ubuye emakhaya i-foster child yami uzokwenza u-grade 10 bathi okay bangibhala kwi-waiting list bengesi-waiting list kwi-list le yama-grade 10 I was number 5 on the list. Bathi okay ubuye ne-transfer letter ubuye ne-report ka-grade 9 ushoyo ukuthi upasile umntwana. Okay, so nge-13 January ngiyaya esikolweni ngiphethe i-report ngiphethe i-transfer letter bathi no sisebhizi nama-grade 8 ubuye Wednesday makuvula izikolo. So on Wednesday ngiyaya esikolweni mangifika esikolweni bathi hayi filisha le form le ngithi but the form ngiyenzile mangizo apply umntwana bathi yenza futhi ushama ubhale nama phone number wakho sizokufonela. Ngayenza ngashiya iform ngabhala ama phone number, there was no phone call. On Friday ngiyaya ngiyo inquire ukuthi what's going on because no phone call umntana akathatha uhlele endlini bathi banginika the same form le banginike yona bathi filisha le form le ufake la kule box sizokufonela. Ngafilisha iform ngafaka eboxini, there was nothing. Namhlanje lusuku lokugqibela kubazali abafuna ukwenza inguqu kwizikolo zabantwana babo.
Sinamkele kwakhona kwindaba zelijelo. Uyakwazi ukubukela kwakhona ezindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC indaba zesiXhosa. Ukanti xa ubukele sicela ucofe ulike ze bokwamcofa usubscribe sibongoza wenze njalo kwinqaku lokuqala sithe. Uvele phambi kwenkundla kamantyi yaseThekwini uDuduzile Zuma Sambudla etyholwa ngokutshontyela izidubedube ezaqhambuka emva kokubanjwa kukayiso isakuba ngumongameli umnumzana Jacob Zuma ngoJulayi ka-2021. Ukanti uSambudla Zuma ukhululwe ngebheyili yasimahla hayi eye 3,000 rand njengoko besitshilo ngaphambili. Ulawulo lwemanyano yengcali zekomiti yamalungelo nemo yentlalo yabantwana eAfrika necandelo lezomthetho ledyunivesithi yaseLesotho sityikitye umqulu wobambiswano ukuphuhlisa nokukhusela amalungelo nemo yentlalo yabantwana kwilizwekazi Afrika. Idyunivesithi yaseLesotho iza kuvulela amathuba abafundi logama iza kuvala nomsantsa phakathi kwezemfundo namanyathelo enguqu. Ngo-2020 isigqeba sokongamela sengcali zekomiti yamalungelo nemo yentlalo yabantwana eAfrika i-ACWERWC ngamafutshane satshintsha indawo yokuhlala ukusuka eAddis sayokuzinza eMaseru. Olu tshintsho belujolise ekwakheni unxulumano oluliqilima neengingqi zale komiti. Kambe ke utyikityo lomqulu wesivumelwano nedyunivesithi yaseLesotho siza nenzuzo kubafundi nakwikomiti. We are expecting these two students not only to benefit, yes they will, career-wise, professionally speaking, but also for them to contribute in this process. For us to learn, because there are hard cases that we always struggle to answer. And you are in the academia, you always have that passion for knowledge and wisdom. And that's why you're there in the academia. You research on daily basis. So we'd like to get some guidance from your side. Kananjalo le dyunivesithi ithi olubambiswano luza kuthi xhaxhe umgangatho wabafundi ukuba bazijule ijacu kwizisombululo ezigqala ngqo imingeni exananazileyo kwilizwekazi iAfrika. Our students for the first time will be exposed to the African Union. Our students through internships will be exposed to the African Union legal systems, African Union mechanisms of dealing with human rights, dealing with children's rights. Kodwa kula maxesha ukuxinga kwenkali etyeni nalapho abantwana bebangamaxhoba weengxabano iLesotho ingafunda kwaye ibe negalelo kwizisombululo ezingundoqo kwimo yentlalo. It is an opportunity for our students to venture into activities, assignments through competitions that deal with such an issue where our own children are not directly affected by war. But because they are children, it is also interesting for them to learn how other nations are affected and how the international community is dealing with such children. It means that we can literally change the shape that Africa and the world is taking now. Because if we train them from now, I love what we say that we shouldn't just look at them as the future, but also the present. How are we shaping the future through the present people who are the youth? So we can literally train them, build them up, and therefore shape the future through investing through into the children now. Ukanti ke kule nyandenye yakutshanje idyunivesithi yaseLesotho iza kuba nethuba lokucwangcisa amanyathelo angqamene nezomthetho eziphathelene nabasakhulayo ukusengela thungeni linye nekomiti yemanyano yeAfrika kumalungelo abantwana. Unobhala jikelele we-United Nations uAntonio Guterres ubhalele urhulumente wakwaSirayeli evakalisa ukuzisola kwakhe ngesigqibo sokuthintela iarhente ye-UN nenoxanduva lwamaPalestina ekusebenzeni neJerusalem kwaye ecela ukuba esi sigqibo sirhoxiswe. Ileta yakhe iphikisa ukuba amanyathelo athathiweyo ukuthintela le arhente yoncedo kunye nemisebenzi ye-UN yeembacu zasePalestina eqhubekeni nemisebenzi yayo niyakujongela phantsi kakhulu ukubonelelwa kwempendulo efanelekileyo yoluntu kwiindawo zasePalestina ezithathiweyo. Isizwe sakwaSirayeli asigungqi nangona iUN iveza ukuba akukho mbutho nokutshintsha amandla learhente kunye nogunyaziso olubonelela ngeenkonzo zoncedo olufunwa ngamaPalestina nanjengoko ileta yentloko yeUN ibongoza uSirayeli ukuba ahloniphe izibophelelo zakhe phantsi kweUN Charter kwaye inike uncedo kwiUNRWA ukufezekisa igunya lalo.
In accordance with applicable Israeli law and following the termination of the provisional agreement, UNRWA must cease its operations and evacuate all premises it operates in Jerusalem, including the properties located in Ma'alot Dafna and Kfar Akeb. Ibhunga lokhuselo kule veki liyimamele ingxelo yomthetho yakwaSirayeli enokophula imisebenzi ye-UNRWA kumhlaba wasePalestina. The political attacks on the agency are motivated by the desire to strip Palestinians of the refugee status, thereby unilaterally changing the long-established parameter for a political solution. The objective is to deny Palestinian refugees the right to self-determination and erase their history and identity. Nangona bekukho inkxaso enkulu kwe-UNRWA kwintlanganiso yebhunga, ibililizwe laseMelika elivakalise inkxaso kaSirayeli kwisigqibo esikhulu sokuvala ii-ofisi ze-UNRWA eJerusalem. UNRWA exaggerating the effects of the laws and suggesting that they will force the entire humanitarian response to halt is irresponsible and dangerous. What is needed is a nuanced discussion about how we can ensure that there is no interruption in the delivery of humanitarian aid and essential services. Lembono neyachithwa zezinye ingcali echazele ibhunga. UNRWA plays an indispensable humanitarian role in Gaza and in the West Bank, and it cannot be replaced by any other of us, the humanitarian organizations on the ground. Umthunywa wasePalestina uphikise ngelithi ukuvalwa kwakuyinxalenye yenzame zakwaSirayeli zokuphelisa ingxaki yembacu kunye nelungelo labo lokubuyisela imihlaba ebanjiweyo. Imibutho ejongene nokusingqongileyo kushishino lwezilwanyana eziphila ezahlukeneyo zaselwandle yamkele umthetho ongcoliseko lwaselwandle olungiswe nguMongameli Cyril Ramaphosa. Olutshintsho lunika ingqwalasela kuthintelo lwenqanawa kuba zingangcolisi ilwandle kwaye zibulale ubomi baselwandle. UMzantsi Afrika uneekhilomitha ezingaphezu kwama-3,000 zonxweme ekufuneka zikhuselwe uqinisekisa ukhuseleko lokusingqongileyo noqoqosho. UMzantsi Afrika unegalelo elikhulu kungcoliseko lwelwandle, oku kuquka inkunkuma yeplastiki kunye nokuchitheka kweoli. Lo mthetho utshintshiweyo welwandle ngoku uza kuqinisekisa ukulawulwa kwemisebenzi eyenzeke elwandle, ilahle amanzi amdaka ngendlela eyiyo, kunye nokujongana nolawulo lwe-greenhouse emissions nokuqinisekisa ilwandle ezicocekileyo kunye nobomi baselwandle obusempilweni. Umthetho wongcoliseko lwaselwandle ulungisiweyo ufuna ukulungisa kwaye unciphise inyikitya yokufa kwezilwanyana zaselwandle. What the bill will, however, assist us with, we do know that there is a big shift in terms of fossil fuels. It is an IMO regulation that by 2020, vessels should not be using sulfur-based fuels. Alternative fuels are the future. This bill is aimed at accelerating that, so it will definitely be an added advantage from us. Iqumrhu elijongene nokhuseleko lwaselwandle, iSouth African Maritime Safety Authority ithi abaphuli mthetho baza kugagana nembilazithutha. The law increases fines from 500,000 rand to 10 million rand for any person convicted of serious offences under the Marine Pollution Prevention of Pollution from Ships Act. Ilwandle ezicocekileyo ziya kunceda ukuphucula ubomi boluntu kunye nabalobi. Siziqongqothile zasemini nje nto zakuthi desidibane kwakhona kamnandi.